Mai morinere na tigere tuone kuana. Eko nya kurigi ngina. Wana time tiko senga te kabio kana kara ko se ko ka ko kwa. Ko ka tigiru sai ga ko ka mo. Ande no yara inga. Yara inga bana ko kar ko minyo ke no mbie mori kuana. Na nyora ni sike yo ke ribueri bana ngombe ya chi no ba rusikuru abaira. Ngo sibe kurara. Bana no ba ngura kuru abaira. Onsa ngaite singe ngokora. Atanya sao minto, ngombe ye to tire ira na paka ga aso gwanja kwao. Anya tario monto de rute tira ga to ira nguri sia cheta goche ngotata nere ngoira nere gocha. Aya maketa ta ntori ko kona mange. Elena nyibona tinye ire sao de monto rute tibueria. Anya ta mnande koira na mbaka ga iga mwa baba mbaka ga iga my reverend honorable to what is a gaya o kotora kereria entira ya go chaigoro o mane noito ndo tati brakyonya mwanya bantu anyate no kuira mpaka Asamali tankurukurusia mwaka moko akurukwa. Ona semu ubutukubwa rero chaikiri saa 10 na iwe mori kwana. Kubuka kogenda senasi bite ngombe kurigirira ngombe tiyo ni sike yokerense. Ono nachire gutuma ngombe ine around entagamete omugaka akwete njiro mubura kaganti ganti. Nandi tara yiyo. Ke usikina abwate sena abigete ngonya gosoka guchiba kanyibere gisabali nyechingima. Bagantuma tinkaira naka. Wane ngombe ine around tegemete nandi ngukamanare nero ngukamana ona abana banyora banywira none chai. Obayiru gutukubwa rero bugu. Ono no bonsanga ite timbu atinjera ndo chakonyore ngombe yambere irobo kongu ni bonsinyi. Kaki ngusaba serikali munyari kundigereri monkonye kaki nona barai mobe muko munkange mondigereri monkonye motokonye twachandikire nanjira ngo chakonyora tinyiru cia sekurukuru ndabuko matontaro orara mabariria makeiga nande ibutuira magundara nengorie bekireri goti ase muranyerore kaki na moko ngi namba yane nere yisira 718 76 29 99 nande urusia naro bairire one barigeretie saba ababura kaboka na abakare kuira aminte to gusaba serikali no na bagambi chief nabasabu chief mutakobeke barasa murange ya abantu baikaranse mumanye kenyoronga kikere na abantu nyona michi 10 abantu ba community barende usarama egera obuyimbo toka ase ebinyoro egakora bono muntu agochi choru muno yo muburaka erasi bete ngombe yaye onyora yachire etugusaba serikali motokonye ase birengereria ebyo ase ogwancha kwino Marieta ngorutio fasongeri oyo Samuel Ondiri korungumbu aria omongino oyo ibere twe ngombe oyo makomoke omwako orio motienyu kianda amonto banta baba baibete ngombe mba mbogete ngumbu aria bakauro mwaka magare ngombe nane konya ria rure nyagitari ari nyomba taikwenya aratabwati nguru keri nando motienyo oyo twa oyo buno motienyo yo kabere ore gochikoera mbache tari muyanti omongina Sara na ero ro moburaka nere bakamure engombe paka yare ngo muketare korora togachikobwatiga ntwanyanyora nande bamanyire kwamboka iga bauliro omongina oyo makomokerusie ngombe n'abantu abaikaro tokorigereri buya bagambi community bwana chairman yo mwaka aturi mutare gwanja mutaiya mujibu n'abasabu jibu to ebarasera ngerigwe no ina masini ya enene torara kwana tori nganga kitoko nyora abantu abaikaro koranga nabera nyarekane ebaregatia ito bako no gotori tutaba manyeti nara inabwati kujuni kama kuri na incho yabono ibirwe ngombe uyo manti yane bono gaki tolno gokumia kere ngomboro chako bikuru nyomba kuibura siale ngoroje tolno gokumia konene na inde gyosi yo rabukiwe ebirumba kama gutakire gendo bamora bukiripi bakigesi gyosiekire oiranireka nande bairanire kumura mbake ngombe gaki to gusabaiga mutago tukamorre sinkie kebe gose no boibora ngega ase ito angega akibakari ko ura babura Kenya engombe
akinja ina nabwate Iga tore no moichano monene. Imbiro tore ba min ton kuri na mogoko. Ka kinja ka bana monya bantu bana ko yaja. Yaja tan monya bantu. Onye ka bitore dinto ko manya yaja tan monya bantu ga to yo ko raja. Tiga ka ja akore bwangu. Amori mbire gaki. Ego omakabo mongina bwate na bana baka nyiretse cha gaki. Mbire ro mare. Gaki tiga bato ira neria ngombe ya itoko cha gaki. Kami tu ja tuakani tuakikaidia tia matemayo tianya cia tokonye tiga tokonye munyama birori iguru etokanenga mwanya bantu atokone ngombe yuko nyitema koirana ende muna kunyikiga gagaki umoneno mintu nyasai kore kwanje kwa utata korucha kombe bweri mwanya bantu monyene nande acha boigo buna eto metene rimuna konte edukori ebi umoichano monene oke enyongo me kono ko muntu ati takate nyongo macha ita nyongo magwo ko ninera ko nari ya ko tire o se more ro ko sambire o tara to kene ya ko so sambe ko boko ya apa kambi ba minto inwe nkanenga mo igure ka magano bujyo bwa bukirega na kabere nyumu tuigwete iga tore no muichano kibara sanja kabere no ko kikeri kwa kabere mwana okora mano gatura chana turarangirania nore masini mage cheke kende kene neiga turamanga nje turagikeria mangana na turamenga ngajamuta akakare kogwa na babura basile korisia kombazo mbato ne babatari nganje kibabwanda korisia ndonge bako tolisa ndienda batoko baro kimais twanyolire ng'ombe y'omong'ina rusia mukwa yaibiruko rubweri yatigire mori mong'ina yo rusia no muburaka mwako ina asirete kamutigira abana nabegetega usiki ali para mwicho boli skuru kia bage kunya kumukonya onya gusikiria obogimo bonere na arwale tamatuka mange ne wodi amenyete ako chukoboka kere mambio nyora kende kie yo duka kia iruru kia eri nando ole merari nando chaka buya nande biko gwenera nando muntu choiba pone gento kia mangana yabeire kogenderera gento tware gukwana neki nonye mbali bago kora mangana aya timoka kanga nyasaye ni garaire mwabire moko kora mangana aya nyasaye itutari ko kibune bintu twabire to gukora ekore kana ng'abantu mbali tomenyete na barwa seke nyoreke pago chabaiba chusi oro chemba ibero mongino nde sara nere maobi ng'ombe yare ngomo uko okoira bakomo uko yaikire rero kwairire neye niko nare goteba iga obagambi baito bari gwanje barabeka no ene parasa tobeke rwanga nonya mbali bakageire kyara nabo kagero omuntu barari kali kubali bakageire bara ochigu kyagere genteke nkogenderera kire bone si atigaire nyomba to koruchigu to itwe kyagera onye ba korire chombe kurweri oro nabantu barigereti iko nare gusabanga nonye nabakoreri banyasaye utobeka sama samobeke no ene chinke gichonsi amasabo nganya sawo itakorege kone kyara bana abantu bakwerigeria ani orore no nabangina abwo barore uko barora mabira sana bakwerigeria babura kabatigire boka naye gwacha kwaira nchera twarerire ayo namariga itekire gocha sekenyoro kyao lyo korete iga murabono eng'ombe y'omugaga magara wontiri nchegete amangana ya kaera nande te following nande ng'ombe ya maubi sara nare kaigwa mangana ya kakira abwibi bwabere bokobaga iga ng'ombe ro chyo mongina ga iga rusia nare yebirwe nara mangana ntumati nado sena cha akire obwibi bwabete omunyagitari ongere moino bakaiba bagatagora bakabye bintu amangana ya kakira akaera akasira togotiro machakaro goro mukaya nara bayiba bakaiba mangana inara akakira ono togosinga obuibi obo abagambi batayiba sora gati abekichi barase chichare ngoro kare abantu baye kuchisemina abantu ba ebitiso bibekwe egere osobo ibi bombusiro lakini ngota yabayiga abagambi ngo baboriga omutegete abanenji tumukie chingurwa sama ko kaito egonto keri cyarenge abantu tekire ani to gaki boy buna la go to kaiga
Ntorari ari bokambi go cheka nyoro no moyo kure. Mai mori ne na ti ke tuone kuana. Eko nya kurigi ngina. Wana time ti ko senga te kabio kana kara ko se ko ka ko kwa. Ko ka ti ki sai ga ko ka mo. Ande no yara inga. Ayara inga bana ko kar ko minyo ke no mbie mori kuana. Na nyora ni sike yo ke ribueri bana ngombe ya chi no ba rusikuru abaira. Ango sibe kurara. Bana no ba ngura kuru abaira. Onsa ngaite singe kungokora. Igani ona ikira sinka yo mubura kana boy goni gachko kai go so ase ngombe koraro ori sikiyo ka ngombe teyo mori ni gatire ga igensi ni kunya kuana te buati mabere kamodwa ni bisi aga ni vetira ige meganda ya bantu ni go yati gukanena kuri kentekyo para oiro ko ko gotia saba gambi wanyane ko nyana ko watinga ne yenga yo mukumia ko baura chibe ramba utikiaru sugo tukimwa ige icha irubunengo mori etigira iga ya chire obora ya bere